Dwagung bakal ring Mokas. I Déndék Mas Galah ngundang panjak makejang. Pang wéntenang pésta dini di Jagat Puseh. Nah, jani bena bakal mapangarah ka dua désa. Sanang pesan. Sampun murah lanting bohong. Mamila kén ngayah. Wantah patut madaging kadi atur Rakryan Patih Tunggal. Titiang nénten ja wénten tios wantah Gusti Jelantik. Titiang mawit saking Puri Swecapura déwék titiang. Sing suud Ratu Sri Swecapura bakal mutus. Tulang mangkate di Swecapura bakal mutus. Demikian kalau. Dan kéné nyén cingak gelah semitan gelah gitu. Kalau jalan, jalan dulu. Ada-ada ya. Nah. Apa dulu jos lah. Mana? Kuliah yang murah. Jangan ilang. Hah? Napi malih titiang rauh titiang puniki nyantos ring jagat musuh luar tunggangin né mawastu jangkung. Toyané Toyan. Pancuk antuk rahing segara yang paling besar ke dalam. Niku mawinan lesung rasa. Ada, ada, ada. Ada, ada. Kamu dong, jalan. Mapan kéto. Masemita yang tangkil mai ka gumi dusa punika. Nah, sinah yang mutasa. Sayagang upaboga pariboga. Pinaka panyemramanya. Tampi waktu. Oyong. Lek paling kata. Cara sang swaya iya. Yang lurah jelas. Dadi kéto yén mara ngiringang gelah. Gelah sahasa ngrayun. Lurah kari anak mapangunan. Sadurungnyane titiang nunas pangampura tumbangan pangampura. Antuk kawéntenan titiang saking ngawitin titiang mangkin mulia nyantos ring galah kaliwat. Mangda sauningin olih Palungguh Ratu. Wéntennyane titiang nyantos iriki mangkin ring ajeng Palungguh Ratu sami. Wantah titiang katitah olih Ida Anaké Agung sané wénten ring Swecapuri. Titiang pinaka duka. Tetujon titiang, tetuek titiang pedek tangkil ring Palungguh Ratu. Nénten ya wénten titiang. Wantah gumanti pacang magunin Palungguh Cokor Déwa. Gumanti pacang magunin Cokor Déwa. Wah. Ngadeng-ngadeng nak bener kena. Murah dadi apa? Yén mati lantas murah manusa punika, dot bakal matanding wira, lapin Ida Anaké Agung, satsemaka, iba lakar ngejopang banget, iba lemah bang, iba awang. Paman Rakryan Patih Tebal. Yén parindikan kawibawan, kapragyan, kaluihan ring sajeroning pasiatan ring Rananggana. Sayuwakti titiang sampun kathah, sampun prasida kalukak dalem nusa kalintang, mawibawa kalintang pragyan ring sajeroning. Sakéwanten Pamutus Cokor Déwa, pamutus sané mangkin. Wani wénten urat mata. Dot gumanti pacang mangkutin inggih Cokor Déwa. Paribasa nang kurang anda. Ngendor ke jagat punika. Kal matanding jurit kelawan Belanda. Gelah misalnya. Inggih, mamitang lugra matur sisih titiang Palungguh. Boya ja titiang sangkané rumasa ring pradnyan napi malih ring sajeroning rananggana. Wantah wéntennyané puniki titiang rauh riki nénten ja tios ngamargiang sané mawasta darmaning ksatria mahutama nika né yén titiang gamel titiang ring sajeroning kauripan titiang ring jagaté puniki. Penasaran? Sing yén murah miragi orta. Iya. Ing Gusti Paninggih. Utusan ning Swecapura sing sida nyembakutin bener. Dadi, ada dalem paminggih, kasungsung di jagat Dungkung, Dungkung, Bukit Pangkalan Bener. Yéning parindikan sapunika sampun yén prasida katatas antuk titiang indik pademnyané ksatria sané wénten ring Swecapura. Sangkané mapakaya, mamanah, gumanti pacang mangkutin Palungguh. Jelas kabeh. Yén mula saja, iba teka mai ka dusa, dot matandang wirang, lautang. Gusti Betara, sing bakal sida kapademang. Ring rahinané mangkin, titiang nglungsur geng rena sinampura. Boya titiang sangkaning manah titiangé. mati pacang laksana ring palungguh. Mangkin Sang Hyang Tiga Sakti. Inggih. Kerasa mriki paniku. Joh, joh, gumi, Selat Segara, cai. Joh, ngecotang bangkén, cai, mai ke jagat musuh. Da nyén Ngurah Marisosa kabeneng padérék, Mbah. Doning né madan Darma Yuda. Waluya Ngurah ngidupang bangké di gumi Nusa. Lapak-lapak ngendon, mai ke jagat Nusa. Sampunang, sampunang beli suman. Titiang pacang rauh ngiringang. Wénten napi dados wénten jagat ini, waduh. Kepirian titiang kasira milik ring Sepat. Titiang yang puniki cucuk kondé. Ping tiga, ping pat sampun keuntungan titiang. Saking mau malih mawali. Mawali surat titiang. Jantos, jantos tiang kelihatan. Beli Ngurah, matangi Beli Ngurah. Niki, niki titiang sampun matur. Cucuk kondé sané niang titiang irika ring Tukad Kuda, Beli Ngurah. Beli Ngurah, niki, niki cucuk kondé punika. Ngiring sané mangkin, niki sané pacang prasida. Rumasé minang. Indayang Cokor Déwa. Rumah kita. Aku sami datang. Titiang mapamit. Becik-becik. Titiang mapamit. Ngurah. Rasa nyén masawang di langité. Pamargin gelah lakar budal. Pamekas kondén nyén Ngurah di bakal pusaka. Ada nyén pabesen. Misalnya, muka pira telah laksanayang panglabda karya dan pemuda telah. Kaping doning gelah tusing lah prati sentana di jagat. Misadia nyén Ngurah lakar ka Dharma Putra. Nglanturang yasa kerti di gumi Nusa Pamekas. Majeng Ida Betara Ratu Gedé Nusa muwang-muwang dalem. Né kaping telu, sahanané ngapa yén duén gelah iki bisa punika? Seserahan gelah kaping telu. Inggih, Ratu Dalem. Yén di Prabu Sadéné ring rahinané mangkin, boya ja titiang nyaratang arta prana, mas, mirah, miwah sané tiosan. Boya ja punika sané saratang titiang, nyantos titiang rauh tangkil ring Kena nyen panugrahan Nata Aji. Uling jani Ngurah Mati kapilang. Inggih, yén kadi asapunika panugrahan Ratu utawi Aji. Ada bala samar. Bala samar duén Aji, seserahan Aji duén Ngurah, pang ada ngiring.